My people, e don red o. Get wetin happen wey I wan just quick show una. Una dey watch. Una see wetin dey happen o. I wan quick show una. The thing no pass say the fake Cristiano Ronaldo, na him we dey follow since. The real Cristiano Ronaldo, na now e come out. As e burst out now with the vaccination, e swam go court. So na there we dey since. Na the matter na him we go for. Now wetin dey happen now? The court don adjourn the matter till December. So they never tell anybody. So I just have to bring it out. Make una see am, see as e take go. We dey clap hand follow the fake one since. Na now the real one come out. As the real one dey, you say, ah, person just dey use him own name and him own talent take dey chop, take dey pass everywhere. The vaccination na him take come out. And as e wan come out, e go come out for inside church to take first show people before e come bring am out. See am, una watch am o. Make I show una the real one when come vex now come outside. Oya, make una put the video. Make una watch am. Make una no skip am. Watch am, make una see everything. So na him be this one. Una dey see am? Una dey see am? E vex now, na church e first take start you. No, oda men, eh? E pain me for all of una. All our Africa people wey dey find magic. Na wetin una go dey see na him be this one. Una dey find magic. Na una go see magic. See this man. See this, if the children dey look them now, okay, they go see them, say, see how they dey use leg, say they kick leg. Eh? Na ball una wan play. Pastor, or whatever he call himself, don carry ball now, take dey change una destiny. Eh? Una dey clap hand, dey follow. Una dey watch. I think una don see the video. So all of una, una dey find miracle. Miracle go find una one day. Abeg, una get out.